sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat debat dengan semua Renisi Bandar ya. Udah follow kita dan juga peduli. Ai olo pe imana, mangna Cina, mangna Jawa, mangna marga suku nasing. Olo imana, naung diboto imana do hak do kewajiban sebetulna. Alai hita sendiri halak Batak, na mga peomarga pe hurang tolop, hurang mangatusi diada na. Jadi raisma songonon. Bagai turo huhilala. Ayo taknya habi harwa. Ay dalihan na tulu nung ngamardalan. Akka rajani tutur ngamardalan. Akka mga raja ngamardalan. Raja adat amardalan. Nga di diskusihon. Ingot-ingot nung nga adong. Persitua natonggi nung nga adong. Ayah habi harwa. Jadi sebetulnya ikon marbahasa ikon namon. Ikon. Alai Roma hitai paniakku. Buasa seda-seda pejabat olo marga lepas maju politik da. Ay molo pejabat olo tuhita. Murado uleonon. Holan niboto. Misalnya akka paling-paling akka manupah ya kah segala macam. Itu na yang dipikirannya halon. Murado alai hita dang menangkap satu si. Kedua humuse hita dang mangatusi. Contoh nama hudokon na tung pejabat penuaing ileam ibama margana ileam hadiah tu imana hadiahna pesala menurut tado akadamang ileam tukot tunggal penaluan hape mulu pamikraku ba hurak pasdo tukot tunggal penaluan on ai ile do sebetulno dihitan wae tukot tunggal penaluan. Alai omma tabangga-banggahon ima ala nahurang parbinoto atta. Jadi molo kesimpulan siya nau hitaw don waeng nahurang radot mga leon masukan tu namarga natubui. Alana uban nahurok kosongani. Holan manguli hita misalnya marburu sileban. Au ngaitor mangulahon adat tita kan. Ngaitor songon. Murado na sebetulnya lalai hita mara nahurang readot disi. Jadi saya linai hudokon mulubui unang gait unang golom ria unang abu-abu. Alana akka mangaraja ngaisi rajani tutur ngaisi terdaftar nunga na ileam margana opungna sude nunga HP las songoni hilang. Jadi muluboi hak dan kewajiban harus dipatorang jalai ko bersedia ma imana imara sian ijo perjulu masalah suku-suku nak keningan gudang do jolma contohna songon hodokon nak kening tu halak sileban jala adong do nama bain marga tudongan seperdalanan ala donga seperdalanan non ipe rupani asepakat sida olo sida jadi hira namar hahamaranggi nama sida ala ni kompakna jadi seperjuangan itu ngarok pemisalna harimau mangna lewat sida sian musibah Boditor gabe kompa isi nakpe nakkeningan daksa marga asida gabe olo do dison gabe sada nasida jala olo marhahamaranggi. Kemudian aung do halak na olo ala baga dibereng batahiro persiadaan na aung do halak na mangidohon ay batak na mabah isero na buhi majalwau jadi batak majalwau jadi anak-anak. Jadi dakolan na mangain kebutuhan adat na mga pehon marga marang na mangain. So ngoni mara siya nau mulo na hurak pe ba bersejok kita maulate
pinatapi matuhos do tua kadongan. Oke, terima kasih untuk tanggapan dari Amang Ara Amat Taraja. Mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Bapak Bluher. Silakan Bapak. Oke, mau natin na borhos. Nyan au kuboto do nungaing na di pikiran ni tulang araon alay coba jo tarik jo sawotik sa agak melebar sa sitong na tulang molo na ko pahami dadak kubotan nong na berbeda pemahaman di dongan molo manang nasi orang pejabat manang na aha ikan dang gabi gati ahani itu lang dang dipakai mana margay holan penghargaan sementara do beda do na do proses adat manang na beda do pernikahan mulai ikan na gabi dibuat do dipakai margay di identitas na sehari-hari. Ini orang agak berbeda dari molo menurut tahu molo seorang pejabat manang masih mana di sana tempat manang narotu hitan di bawah itu si ikan holan gelar penghargaan dui alanya udah songoni aidang berprosesi songon Setabi jo husolang jo amang boru sawatik. Nah maksud isun tusuk penyan dang boy lianon marga yang gohola songoni itu nah maksud amang boru molo panur pada foto dah. Ay wado penghargaan yo opuk kuliah kutu mana hape hola nomor mem songoni itu kan. Jadi budo nian benon na mangna ba aha magwarna lianon na tu mana na berbau batak. Alay mulu mermerga do mana hape las songoni kurang pas do hilala. Itu nah maksud amang boru dang na dia. Akhirnya keberatan doa ului ilas helas songoni ima oleh ate. Oke, itu na nak ketulang, dapat tahu do na di bagas rohani tulang. Ale artinya molo dia molo songoni. Ikan songo rokoni ala hola sekedar doi, holan istilahnya holan mendekatkan secara batin doi asa jonok imana tu margai. Asal lebih aman imana di wilayah ikan atar adong do faktor do songoni. Alai na mangulah songoni biasa na dang dipakai ke identitas. Berbeda do natarok korona kong ketika nang pehola proses do gawe marga songoni imana alani ahmad tarok songoni gawe masuk don nong imana terlumi hidai perserah non masuk di mana di punguan ni huruf maju gawe di punguan marga imana padahal mau dita ikuti san proses awal ni imana hola seremonial adat do nakin holan asal tertutupi adat ale isi mana tinggal gawe masuk do imana di si gawe doh ido perbedaan nah jadi artinya kan gawe sehari-hari tersematkan do tu imana margai HP prosesna dang ditempuh mana sudi itu beda na molo sekedar ala di pejabat manang na dia penghargaan ya molo sok menurut tahu ala holan sebatas di sidui jalan ngadong bahkan imana sendiri apalagi tu geleng na imana sendiri pirang ipakai mana identitas gawe marga di mana gawe bani ya melekat tu imana agak berbeda do tulang molo na tarok kono naking kan nauru datong songon adong ma muli maita yang kak ma kita na paling sederhana audison kami arang dopi itu nama ramarang ikuti punguan dison ale alamai kungonon nagabi diulah punguan dotong melalui punguan na mangulahon do tahu sendiri di mana mau gabi anakku padahal tu orang tua ku bahkan tua bak kudang di boto odo na gabi agak repoti HP gabi di semat ni mana dipakai sehari-hari mergai anggaman do odo na gabi agak rumit alana molo setiap majori akaro ngandang inji molo menurut tahu molo hola sebatas na kawani holan asamardalan ada do harusna dang boy do mana mamaki homargai sehari-hari na manang gabe masuk ke mana di punguan marga ketika masuk ke mana di punguan marga nggak legal gabila ini marga di mana sehari-hari teh buat padahal abang na sendiri contoh song nor kono abang ku sendiri bilang ibu tu ini gabi anakku anana proses nihan punguan do nama jalo diso melalui yau tersongoni ma nawatu si akam ino na sering ku bereng na terjadi anggola na leka pejabat na kono mularang tu si tu akan na mangulahon na proses-proses odo tapi ketika tinggal di mana isara tempat gabi masuk mana tu punguan iya tu gabi margane gabi tersemat kat tu mana padahal nak kingani keinginan ni mana sebenarnya asa mardalan ada do awalna alen husai ada ti
tinggal di mana di tempat ya pasti masuk ke mana tuh marga-marga odo na menurut tahu nakin akamang tersongoni majo boleh tanggapi dongan. Ya, oke. Terima kasih untuk Bapak Bluehers. Berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Amang Harto Hutapea. Silakan Amang Harto. Mulate toh kembali mesti tiba pertikaian nate. Ya. Jadi utabay sautik. Jadi memang untuk pengembangan nakison kadongan latar belakang ni napape margai sonong ni tariasun yak kadongan naking au pedang pola tertarik kau mulu sial latar belakang ni kapijabat. Artinya jala memang bamaro nok kurupani mulu isimatto ni tu sada pejabat sa baheran aku anggap do adong isi unsur politik. Jadi dang pola harus tertarik kau. Artinya ya sudahlah molo pola peibai song ni rupani jala memang dia sebenarnya rupani tang apalah berkelanjutan no. Jadi dang apalah open molo masalah tu si alai cuma itu dok penakingan nata patut si bahasot tau rasa sian ada tomma. Jadi na uparraw ni so dok konakingan. Jadi songon na indongan amatta isoroking amatta. Jadi napape marga tu bawon memang au sendiri pe molo adonggo rupani sada keluarga mangiduhon rupani buruna marhamulian tu nasomar marga asai patupa ibagasan adat Batak au wodo do rupani modoi penghidupan iroyon saya jolo huledo penuturion ada urgensinya sebenarnya kadang-kadang mau lebih napen ya margai kadang-kadang mau nahubereng sering tupudian niari ya selalu dia hanya sesudah dang nagabi pangiduan ni calon helana kan kadang-kadang hola pangiduan ni na tua-tua na do rupani asa tong iulahon secara adat Batak. Jadi yang kusongon na rupani dan apalah harus terlalu baru ronok tu saya julu hubado ke pertimbangan rupani memang untuk kemudian hari apa sebenarnya urgensinya songon dia do ulu do benar-benar atau tidak. Alai itu tu molo mangain buru naneng parumainna anggoi adong do kemungkinan tubuh dia nyari diharuskan di mana mengikuti ada Bataki ala kebetulan garis keturunan Cebawa artinya mulu nang gabi parumain na do siam marga sileban na somar marga tentu ipaiton anggoi tohome itu saya rasa adong go kemungkinan besar tubuh dia nyari itu berkelanjutan alai mulu na pape marga tu sada bawa do rupani holan mangulahon ada Batak au latar belakangnya urgensina saya walo di hupang hido tu tuakka sada namang iduhon paniroyor rupani molo nang benonna helana gabe marga Batak jala memang songoni tong nang sibawai saya takas be rupani nanang sipa marga hono ni coba do rupani ni donganam makatai untuk ke belakang hari baru adonggo kemauan ni mana mengikuti atau tidak kan. Jadi alai holam mulu hola sekedar do alai kadang-kadang buama do honor rupani ai permintaannya kan itu do rupani tu margai contohna ni kumajo mulu boruna marhasohotan neng marhasohot itu sileban ai kan itu do nomor pangiduan tu kadong asa margana rupani maneng na tu raja ni pamurun na asa gabi yului ipamargaho ni kan itu kadang-kadang sipata rupani alai buama honor rupani mulunga apalagi na tua-tua na hirim rohana rupani iulahon iadat Bataki jadi atarima nagabe hubereng na gudang di Parserahanon ni kumajo apalagi di Parserahanon rupani nuang na pertemuan niya kana poso nuang memang rata-rata dak 100% besongon na dihitan ketemu do akahalak kita isude jadi untuk berbagai macam ras naing basongoni nama pergaulan niaka yanakon
Jadi alai pade tidak terhindarkan kadang-kadang kan ngasongoni iya ka pergaulan niya kana po sunwaing dang nagabi bubi do honor tarupani holan sada suku de ba alai ihita na mangulahon iya ka daton buay kon kan ikon adupat tado kadang-kadang on artinya kon kemauan niya kaon ikon adup sutro sebetulnya ya kemauan tarsoni ma nagabe kubereng kendala jadi tuaka natongtong ay hera permintaan ni inang medamod na kinganon ito hos nanang mabemarga na sila Daung justru halaki emang namar masalah do margana alana namar pada na tua na saud. Jadi bah sebenarnya dong saya orang berarti. suku-sukun ni nangi. Jadi butiat tong ona tua-tua na marpadan alay Saud. ngamar rumah tangga HP inangot dang boy mangulahon ada nagok alana na tua na marpada ni saud gabe amang. Haro garda da maksud tu kan napapeo marga do penuaing dang nasa da marga laki ngasa da ngaong tertentu marga Jai setep yo inang host Ya, silakan Inang. tuhita narison. Hula-hulaku akai botakku akatulang akamang boru. Manukun majo au tuhamu jala ajar-ajari jo au. Inti ni sukun-sukun ni basongonan. Ala ni ruduk hurasa dohot adong masa ada dendam pribadi na macai bagas. Dibain akka keluargaku, keluarga kandung, sian pihak bapakku. Au boru lubat toruan nomor 10 innahamu. Omaku naibaho takarain. Jadi macai adong mai molo hupajo joran non gajang ceritaon intina bapak nami ngadi pangoli be naboru nami. Maksudna naboru nami mah sebagai saksi pernikahan ni bapak nami pa 2 halihon alai omak nami dikubur di udean ni tabak ni si hobing. Jadi sukun suku kuma dihamu. Alani ngra di boto hamu mara gambaran na songot dia dendapu alani aha para sohot ni omak nami na ujui dihutai diusir do omak nami do bapak nami dang boy dihutai ninna alai gabe do omak nami jala dipabal ga omak nami do hami magodang do hami di omak nami puji Tuhan mak alai di tonga dalan dang sirang do pe omak nami sa tu parmateni omak nami boru ni raja do omak nami mole ate ma di omak nami boru ni raja do omak nami sa tu parmatena sahala na do pabal gaun nami sape magorang mahami alai la boy ma di tonga dalan di pasaut parna boru aku makandung bapak nami gabe dendam maau jai sukun Berarti suku 2 hari mangoli. Olo, ido amang. Jadi suku-suku kumadihamu. Tentang nama bayan margaon. Setabijo. Jojor coba nih nang. Molo bapak margalu beturuan. Omak na parjolo. Omak nama nubon holasada do omak nami. Amang. Oke, terus margaha. Nama nubonau lubat toruan naibaho takarain. Terus Bapak nami lubat toruan. Nomor 10 Nah. nomor 15. na 2 hari do bapak mangoli. Moloi takas nadang daku boto alai herana songoni mamang alana molo argumentasi au do inatanai herana mangakui inatanai jala adong do surat nikah ni halaki Berarti 2 hari mata tabana herana alana. songoni ma innahamu amang Jadi masalahnya tuh kamu harwa. Gabi subui mabent adat. songono namang tiki ngolu ni omak nami na ujui buasa maaf nga adong hami buasa maaf pala diusir hala opungi hala udaku do nagudaku sado herana maben kotor nin nahutai diusir ma babakku do omakku alani marpada ni saud alai nga magodak kami alai buasa Hai teman-teman yang atur mata kuning dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat.
Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.